Povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu atu koloka kareta ambulánsia tula mate to'o iha postu administrativu sira. Nune'e bele fasilita komunidade bainhira povu lakon vida tula mate husi uma ba hakoi. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Luis Roberto ba STL segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál dehan, povu iha área remotas, liuliu husi postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera, bainhira maluk ruma mate atu lori ba hakoi, família sira leba la'o ain ho distánsia ne'ebé dook. Husu nafatin nu'udar Parlamentu, husu ba governu para atu sosa ita-nia ambulánsia ne'e para bele hodi fasilita ita-nia tula ita-nia moras sira, tula ita-nia komunidade sira ne'ebé mate, para ba hodi bá mai. Se lae maka ita-nia komunidade sira agora balun mate mós sira na'in kele de'it lori ba uma, balun tula fila fali ba kareta privadu. Nia mós afirma liután katak kada tinan tau orsamentu atu sosa kareta funerál ka kareta tula mate, maibé to'o agora governu seidauk sosa. Iha fatin hanesan, Deputadu Mariano Assanami Sabino hateten, governu tenke halo tratamentu ne'ebé di'ak ba povu, katak bainhira ema ruma mate mak tenke fó tratamentu ne'ebé mós di'ak. Tradisaun ita-nia kultura ne'e ita respeitu tebes mate. Kuandu ema mate ona ita hanoin mak nia di'ak, ita hanoin nia aat sira-ne'e ita haluha ona. Entaun tradisionalmente ita respeitu tebes mate. Entaun tratamentu ida-ne'e importante tebes ba hotu-hotu hanesan. Hatán ba preokupasaun ne'e, reprezentante governu, Ministru Asuntu Parlamentu i Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo dehan, liga ho asuntu ne'e, nia sei hato'o ba governu hodi toma atensaun. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.